E faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le atunuu faafogafoga, tainane foi o le paia o le Ekalesia. Tatou i ai i lenei vaiaso, a o le Aso Tofi o Faatonuga, tatou te manatua ai le tauafiafi ma le toe tauafiafi o le Alii o Iesu ma lona ausoo. O lea, o mafaufauga o lenei aso, te o tatou tatalo. Afio ifo lou Agaga ma e taitai tonu i o matou loto, ina ia mafai ona matou faaleoina lou alofa ma lou agalelei le mavae. Ua valaau foi le Alii e, se i avea pea lenei vaitau taua e fai ma faasinomaga o lo matou ola faatuatua ma le agaga fia faia o au feau. Ua tatalo se i e afio mai ma tautoalua i le mafutaga ma lau aufaigaluega, aemaise foi o lau Ekalesia ma e ua mafai ona faalogologoina lenei polokalama. Ua ole ma valaau e ala iā Iesu o le Alii ma le Faaola. Amene. O le Tusi Taitai o Manatu o lenei aso, o lo o aumaia i le Evageliga a Mareko i lona mataupu e 15, e faitauina e amata i le fuaiupu e 16 e oo atu i le 20. Faafofoga maia i le Afioga Paia a le Atua. Ona taitaiina atu lea o ia e le au i le maota, o le maota lea o le Alii, ua latou faapotopotoina foi le au uma, ona latou faaofu lea ia te ia i le ofu paauli, ma latou taataai laau tuitui ua fai ai le pale, ua faapaleina ai o ia. Ona latou alolofa mai lea ia te ia, talofa le tupu o tagata Iutaia. Ua latou ta foi i lona ao i le ū, ma feanu ia te ia, ma tootuli ma ifo ia te ia. Ua uma ona latou faatauemu ia te ia, ona latou toeseina lea o le ofu paauli ia te ia, ma faaofu ia te ia i ona lava ofu, ona latou taitai atu lea ia te ia, ia faasatauroina. Faamanuia mai le Atua i lo tatou faalogologo i ana Afioga Paia, ia ia te Ia o Lona viiga e faavavau, e faavavau lava. O mafaufauga o lenei aso, ua taitaiina ai tatou mai i le Evagalia a Mareko i lona mataupu e 15, o lo o faaaogaina le fuaiupu e 19 ma le 20 e fai ma manatu taitai o lenei aso. Ua latou ta foi i lona ao i le ū, ma feanu ia te ia, ma tootuli ma ifo ia te ia. Ua uma ona latou faatauemu ia te ia, ona latou toeseina lea o le ofu paauli ia te ia, ma ofu ia te ia i ona lava ofu, ona latou taitai atu lea ia te ia, ia faasatauroina o ia. Faaautu le manatu o lenei aso, Iesu o le autu o le faalumaina. Iesu o le autu o le faalumaina. O le olaga faasinosinomia ma faalumaina, o se olaga lea e tumatilatila i le vaai a le tagata tauemu, auā ua fai lea olaga ma foliga malie i mata o e ulagia tagata faalumaina. Ua faamasinoina e mata o tagata eseese ona o le tulaga i le tino mai i le vaaiga a tagata. O le tulaga o lo o soifua ai faatasi ma galuega e faia ma faataunuuina. A o upu foi e tautala ai, e mulimuli nei ona faaatamamaiina le lalolagi i le leaga o le vaai maulalo i tagata, ona o le faailogalanu faatasi ma tulaga o lo o soifua ma ola ai tagata, ae sa soifua ai Iesu ma faamasinoina e mata o tagata. Sa avea Iesu ma ogatotonu o le vaai a le lotu Iutaia, auā na luluina le faavae o le lotu Iutaia i lui ma fautuaga faamaoni sa tuuina atu e Iesu e faatonutonuina ai aoaoga ma manatu le sao o lo o faaalia e taitai o le lotu faatatau i le Atua. O nisi o ia aoaoga ua tuua ai afioga a le Atua ae faataua talatuu ma uputuu a e anamua. O aoaoga ua ave ai le faamamafa i talitonuga i tu ma faiga tagata, ae tuua le Tulafono tuuina atu ma tuuina mai e le Atua. O le ala lea na fetalai atu ai Iesu ia i latou i manatu o le perofeta o Isaia, ua vivii mai lenei nuu i o latou laugutu, a o latou loto ua taumamao ia te au. E tapuai fua mai i latou ia te au i lo latou fai ma mataupu o poloaiga a tagata. O le ala lea na naunau ai taitai o le lotu Iutaia ia fasioti le Alii ma latou toso mai le Malo o Roma e faataunuu ai lo latou manao. Ua tuuaia Iesu i le faifai ma upu leaga i le Kaisara. Ua avea foi ma faamata'u i le Emperoa o le Malo, auā ua fai mai o ia o le tupu o tagata Iutaia. O lea na auina ai au o le malumalu e pue ia te ia. Ua molimau Mareko, o le motu o tagata e toatele mai le au ositaulaga sili, mai le au tusiupu ma toeaiina, ua ia te i latou ua pelu ma ua togi. O e na auina faatasi ma Iuta le Sekara e pue iā Iesu. Ua foliga ai Iesu o se pagota lava i manatu o taitai o le lotu Iutaia. Ua taitaiina Iesu e fitafita i le maota o le Kovana o le Malo. Ua latou faaofu ia te ia i le ofu paauli. O le lanu ua faailoa ai le moliaga, auā o le lanu mo tupu. Peitai, o le tupu ua faia lona pale i laau tuitui. Ua le o se pale alii, faapei ona iloga ai tupu o le lalolagi, a o le pale tuitui ua momoli atu ai o latou loto faifai i le Alii, ma le ulagia o le avea o Iesu ma tupu. E le gata i lea, ua misi alofa nisi e foliga ai e faamaoni le loto atu i tiga ua feagai ma ia. Peitai, o lagona amusia ma faifaiga ua faaopoopoina ai tiga ina ia faalumaina ai le Alii. O amioga leaga uma ua faia ma tautalagia o lea aso, ua avea o se avega mamafa e faaopoopo atu i le faalumaina o Iesu. O le mavae o ia amioga na latou toe faaofuina ai Iesu i ona lava laei, sa o latou toese, auā ua latou manatu e le fetaui iā Iesu le lanu ua faamatalaina ai tulaga o tupu o le lalolagi. O le a sou manatu i lenei aso? A o tatou faamanatuina puapuaga o lo tatou Alii Faaola, aemaise lenei Aso Tofi o Faatonuga ma le molimau ua tatou maua mai le Tusitala o Mareko, faatatau i tiga na feagai ma Iesu. ua valaauina i tatou uma. E te vaai i lou tuaoi ma e ua foliga le amanaia ma tuulafoaiina e le lalolagi. O le a lau vaai? O a ni faafitauli ma ni mafatiaga o lo o ulagia ma faifaiina ai e tagata? Se a ua faamasinoina ai lo latou tulaga o le ola i le vaaiga a tagata? Ua fautuaina le le vaai maualalo ia i latou, aua o i latou foi o tagata na faaalia ai le soifuaga o lo tatou Alii Faaola. Latou te moomia lau fesoasoani, faapei ona tuuina mai e Iesu le faaolataga mo tagata uma. O le ala lea ua tatou ola ai. Ia talai atu le olataga ua aumaia e Iesu, ma ia faaalia lea i galuega ma upu alofa tatou te faia ma tautatala ai. O lo o feagai le lalolagi ma le gasegase tele o le faailogalanu, e amata mai lava i atunuu tetele ma lelei le tamaoaiga, ua latou faaigoa atunuu matitiva ma leaga tamaoaiga, o atunuu o lo o i le lalolagi lona tolu, e ui o lo o tatou nonofo lava i le lalolagi e tasi. O tamaoaiga o atunuu o le lalolagi e tolu, o lo o avea ma tamaoaiga o nisi o ia atunuu malolosi, ua latou eli ma faaaogaina. Ua tuuina mai foi fesoasoani i atunuu vaivai mai o latou lava tamaoaiga na eliina ma gaosia ai oloa i ia atunuu, ma toe tuuina atu e fai mo latou lelei i atunuu vaivai. E foliga ai o se alofa e faamaoni, a o se gaoioiga ia faatumau ai pea le lagolago atu ma le faalagolago atu o ia atunuu i atunuu malolosi. Ua fai foi le lanu o tagata ma faamasino o faiga mataga e ulagia ai. O lea foi ua tatou molimauina le faaumatia ai o ola o nisi, ona o lea talitonuga le sao. Ae sili ona leaga pe a amata mai i taitai. Tatou te faalogo pea i ai i totonu o tatou aiga, ua faapea foi ona vaai maualalo ai le isi i le tasi. Peitai, ua tasi tagata uma i le Atua, aua ua le silasila le Atua i le lanu o tatou pau, a o tatou loto. E le o le vaaiga i fafo ma tamaoaiga e faaalia ai ma vaai atu i ai e taua i le Atua, a ua faatauaina e le Alii o tatou tagata lilo. O le ala lea e le tatau ai ona fai i tatou ma faamasino i le soifua o tagata, aua ua faamasinoina uma i tatou e le Atua i o tatou loto. Ua le faamasinoina i tatou i ni tamaoaiga tatou te maua po o tatou lanu, a o tagata i totonu mo i latou o lo o feagai ma soifuaga faalumaina ma le amanaia e tagata. Ia outou loto tetele ma ola fiafia pea, aua ua manumalo ai lo tatou Alii i ia faigata. Na oo lava le soifua faalumaina o Iesu i luga o le satauro, ina ua tautau le Alii i le koluse. Na alalaga tagata e oo lava foi i le pagota sa faasalaina faatasi ma le Alii, ua fai ane, Ue, o ena o le lepeti le malumalu ma toe faia i aso e tolu, ina faaola ia oe ia te oe, ma alu ifo i le satauro. Ua faapea foi le au ositaulaga sili ma le au tusiupu ua faapea atu, na ia faaolaina isi tagata na te le mafaia ona faaola o ia ia te ia. Ina alu ifo nei lava le Keriso, le Tupu o Isaraelu, i le satauro, tatou te iloa ai ma tatou faatuatua ai. O Iesu na fai ma ogatotonugalemu o faifaiga ma le ola faalumaina, ua ia aumai mo so o se tagata o feagai ma ia lava mafatiaga, le faamoemoe fou o le ola. Ia naunau pea e faia le mea lelei, tusa lava po o le a le tau, aua ua iu, na iu lava i le manumalo, faapei ona manumalo Keriso. A o tatou faamanatu lenei Aso Tofi o Faatonuga, ma le toe talisuaga na faia e Iesu ma ona soo i le afeafe aupito luga. Ia manatua, ua valaauina i tatou e fai ma auauna mo so o se tagata, ae le fai ma faamasino i tulaga o lo o latou soifua ai. Ia manuia le Aso Tofi o Faatonuga, a o feagai le lalolagi ma le faamai oti. Ia alofa le Atua ma aumaia ia i tatou o Lona agalelei saili tatou te manuia ai. Ua latou ta foi i lona ao i le ulu, ma feanu ia te ia, ma tootuli ma ifo ia te ia. Ua uma ona latou faatauemu ia te ia, ona latou toeseina lea o le ofu pauli ia te ia, ma faaofu ia te ia i ona lava ofu, ona latou taitai atu lea ia te ia, ia faasatauroina o ia. O Iesu, autu o le faalumaina. Amene. Se i o tatou tatalo. Matou te lagonaina pea le Alii e, lo matou le atoatoa i so o se ituaso e faia o lou finagalo, aemaise lava pe afai e fetaiai i matou ma faafitauli o le olaga. O nisi foi o ituaso, ua amusia lo matou ola galulue ma lo matou faia o lou finagalo. A ua matou tatalo, ia foai mai le lototele ma aumaia le loto e manino, matou te iloa atu ai lau afio i so o se fesoasoani matou te tuuina atu. Ua matou tatalo ai faapito mo i latou o e ua olopalaina pea i faifaiga ma tuuaiga le sao, aemaise foi le Alii e, o le vaai faapito o le tagata ia te ia lava. Ua tatalo ai le Atua e, afai o aafia ai loto o au fanau, aemaise o i matou uma o e ua avea ma au meafaigaluega, se i e faamagalo pe afai e amata atu ia i matou. A ua tatalo ia e laveaiina lau fanau, o e o aafia i ia aafiaga. Tatalo foi le Atua e, ia i latou o feagai ma aafiaga o le mafaufau, seia e laveaiina. Afai ua ulagia ai, le Atua e, se i e faamagalo i lau fanau, a ia faamalamalamaina o latou loto i le taua o le fesoasoani e tatau ona tuuina atu. Fai ma auala o lou alofa e ala atu ai i lo latou soifua ma le ola, ina ia mafai ona latou laveaiina se ola i maumau. Ua tatalo ia fai ma manulauti lea galuega lelei e faia e so o se kerisiano i lenei Aso Tofi o Faatonuga. A o matou lufilufi foi i lau laoai paia, ua tatalo ia e avatu faalumaga lelei mo so o se tagata o fia maua ma i latou o e o fia aai ma fia inu i le lalolagi, o ogotia foi i puapuaga, ia e alofa le Atua ma ia e fesoasoaniina. Ua matou oole ma valaau atu e ala lava iā Iesu o lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Tatou pepese i le pese e 44. Yes. o le tatalo faamanuia. Ia ia i matou o lou manuia ma lou filemu lo matou Alii. Ia pule ai o matou loto ma o matou ola e faia o lou finagalo, ma ia tumau ai ia i matou le manuia o lau afio le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, nei e faavavau e faavavau lava. Amene.